Por la gracia de Dios, nuevamente nos encontramos aquí para poder escuchar la palabra mediante los siervos, ¿no? Realmente Dios permite que podamos llegar hacia los cultos y escuchar su palabra, solamente porque Él así lo permite, porque es su voluntad, ¿no? Por eso también estamos aquí para escuchar y para que esta palabra sea un alimento para nuestro ser. Realmente debemos estar agradecidos porque Dios nos permite así su palabra, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14 del himnario nuevo. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, pues lo veré. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues él vendrá por mí. Él vendrá por nosotros, ¿no? Un día cuando sea su voluntad. Y más aún en este tiempo, ¿no? Cuando necesitamos tanto de su palabra y escuchar. Y esa misma palabra nos dice que Él está con nosotros, porque nos da el consuelo, nos da la paz en nuestro corazón. Solamente en Él podemos hallar esa felicidad y ese gozo. Y estando aquí más que todo, ¿no? Escuchando la palabra mediante el siervo. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 134. Himno 134. Cristo en todo es Señor. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor me da paz. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. Realmente Cristo es nuestro Señor. Él es quien gobierna nuestra vida, ¿no? Solo por Él caminamos, solo por Él podemos avanzar. ¿Cuántos podemos decir así? Difícil, ¿no? Siempre y cuando el Espíritu trabaje y pueda permitirnos avanzar, podremos avanzar juntamente con Él. Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí, dice su palabra. Y Él, por donde camina, nos guía hacia su voluntad. Y solamente en Él podemos encontrar la verdadera paz. Tantas situaciones y dificultades que podríamos tener, pero solo Él se encarga, ¿no? Por eso dice: "Cristo en todo es Señor. de lo que tengo y lo que soy. Cristo de todo es Señor. Si así podemos decir, ¿no? Podemos realmente entender. Pero de a poco, ¿no? Vamos avanzando en la fe. Así Dios nos permite. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Él es nuestra alegría. Por Él también podemos decir, ¿no? Podemos avanzar. Este año para mí ha sido muy, muy cambiante, ¿no? Constantemente me agarraba gripe, una semana, un mes así, pero siempre estaba afónico, hasta ahora, ¿no? Realmente yo veo que Dios tiene misericordia aún, aunque esté así, ¿no? Y ahora igual estoy algo ronco, pero Dios así permite, ¿no? El poder avanzar. Pero más aún nos permite el poder hablar acerca de su palabra para poder avanzar. Y también estar en alabanza es para mí algo tan hermoso, ¿no? Yo realmente estoy muy agradecido con la iglesia y con Dios porque permite estar aquí. Y también con los hermanos, ¿no? Porque también me tienen paciencia, porque muchas veces me equivoco. Gracias, ¿no? Pero más que todo es porque Dios así lo permite, Dios me permite estar aquí y Dios también permite que los hermanos puedan llegar. Así, aunque lleguemos tarde o tengamos alguna situación, Él se encarga de todo, ¿no? Solamente podemos agradecer a Él. Vamos a cantar el himno número 94. Himno número 94, El Cordero de Dios. Tú si del mar perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, dice la palabra, ¿no? En esta alabanza también dice: "El Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús". Esta palabra es verdadera y nos ha dado y nos ha regalado su salvación. También nos ha justificado, nos ha perdonado, ¿no? Nos ha hecho justos, santos y perfectos por mediante la palabra, ¿no? Mediante la sangre de Jesucristo, el cual murió en la cruz por nosotros. Muy importante creer esto, ¿no? Que Él nos ha quitado todos nuestros pecados. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 91, por favor. Himno número 91, "Es todo para mí". Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dios da por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es todo para mí, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo Doy vida por él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Él es todo para nosotros. Es todo para mí, dice, ¿no? Es mi felicidad. Tengo vida por Él. Él es todo para mí. Él ha muerto en la cruz, derramando hasta la última gota de su sangre. Y así nuevamente nosotros podemos volver hacia el Padre. Creyendo en este sacrificio el cual hizo por nosotros, podemos seguir y avanzar, ¿no? Conforme a la palabra del Señor. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 88, por favor. Himno 88. El amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y de su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre. Vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de vida al mundo. Redención me dio en el Calvario. Vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Hasta aquí con las alabanzas, gracias. Muy buenas noches con todos los hermanos y las hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en el culto, Señor, y juntos poder orar, Señor, pedir su gracia y misericordia, Señor. También esta noche escucharemos la palabra y a través de la palabra también pueda trabajar en nuestros corazones, Señor. Realmente estamos muy agradecidos, Señor, porque nos permite, Señor, la gracia y la misericordia, Señor, de este día. Y también le pedimos, Señor, por el campamento mundial que prácticamente ya terminó, Señor, pero aún así queremos, Señor, también pedir por tal vez pastores o autoridades que han participado de Bolivia, Señor, no solo de aquí, sino de otros países, Señor. Permita, Señor, también hallar la gracia a estos líderes y a través de ellos también se puede anunciar, Señor, fuertemente el Evangelio en los diferentes países, Señor. Padre, de verdad estamos muy agradecidos en esta noche, Señor. Y también le pedimos por la salud de cada uno de los hermanos, Señor, aquí en la iglesia y los hermanos que tal vez también están en sus casas, Señor. Permítales también a ellos hallar la gracia en esta noche, Señor. Gracias le damos, Señor. Oramos así en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, quien desea compartirnos su testimonio, cómo Dios le está permitiendo pasar este tiempo, avanzar. Sí, buenas noches, hermanos. Y yo la verdad estoy agradecido, ¿no? Porque justamente el día de ayer, ¿no? Llegué de Oruro. Y para mí, cuando el pastor dijo, ¿no? Vaya a Oruro, ¿no? Primero, tenía que ir a visitar a una familia, ¿no? Terminando la clase del seminario, confirmamos con pastor, ¿no? Para ir a visitar a la familia. Pero luego de un de repente, ¿no? Me dice: "Baje rápido a mi oficina". Y yo, asustado, bajaba a la oficina, ¿no? Del pastor, así. ¿Qué habrá pasado ahora? Me dijo, ¿no? "No vaya a compartir", así. "No vaya a compartir". Ah, ya, pues, ni modo, dije, ¿no? Y preguntó, ¿no? Si había otra persona que pueda reemplazarme para ir a compartir. Pero yo no entendía por qué todavía, ¿no? Pastor había dicho que yo no vaya. Luego explicó, vaya a Oruro, así. Y parte mía me sentía feliz. "Ah, voy a ir a Oruro", ¿no? Pero otra parte decía: "No, todo lo contrario". Él dijo: "No, va a ir por 2 semanas". Conozco esas 2 semanas, yo decía en mí mismo, ¿no? Esas 2 semanas se convirtió en un mes y 2 o 3 días, ¿no? Pero estando allá, y en la iglesia es una casa comunal, ¿no? Que ha dado como la directiva de la zona, ¿no? Urbanización El Carmen, ¿no? Una casa comunal. Y es bien grande, ¿no? El ambiente, tiene patio, tiene todo, ¿no? Y estando allá, como empezamos con las actividades con los niños, ¿no? El comienzo, llegó solamente una niña, ¿no? Una niña llegó para hacer como la apertura, como le dijimos, del culto, culto de niños. Solo una niña llegó ese día. Yo me sentía muy mal, ¿no? Porque solamente una niña pequeñita llegó al culto de niños, ¿no? Y habían dos niñas que son hijas de los hermanos. Allá, entonces yo decía: "Ah, no hay esperanza con los niños aquí. Ya, ni modo". Mi esfuerzo, dije así, ¿no? Todo lo que preparamos, refrigerio, todo preparamos bien para los niños, pero solamente llegó una niña, así, ¿no? Yo decía: "No, entonces lo que hemos preparado va a quedar para mi cena, para mi desayuno y para mi almuerzo", así decía, ¿no? ¿No? Porque los hermanos no venían frecuentemente a la iglesia. Estando allá, siempre había, ¿no? La dificultad personal y también los pensamientos, los deseos. Llegaba mucha dificultad también en mi vida, ¿no? Estando allá. Pero recordando una palabra que el pastor Andrés me dio, ¿no? El libro de Hebreos capítulo 12, el versículo 1, dice: "Por tanto, nosotros también teniendo en derredor nuestro tan grande nube de testigo, despojémonos de todo peso y del pecado que nos asedia, y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante". Cuando él me daba este versículo, hay la parte donde dice, ¿no? "Despojémonos de todo pecado que nos asedia y corramos con paciencia la carrera que tenemos por delante". Pecado que nos asedia, él lo refería a los pensamientos que recibimos cada momento. Cada momento recibimos pensamiento, decía, ¿no? Entonces, yo pensaba, ¿no? Estando allá, ¿qué tengo que hacer ahora? Hay hermanos, pero no vienen mucho a la iglesia, ¿no? Como aquí, ¿no? Cada rato vienen los hermanos, ¿no? Allá no, solamente a los cultos. Pero llegaba el momento de ese pensamiento, ¿no? Mejor es que yo salga de la iglesia. Ese pensamiento llegaba, ¿no? Yo no sirvo para este evangelio. Ese pensamiento me llegaba a mi cabeza y luego aquí, ¿no? Se establecía ya aquí. Entonces yo no sabía qué hacer en ese momento, ¿no? Si continuar o dejar. Estaba como a dos pasos de querer dejar la iglesia, ¿no? Pero también compartiendo con el evangelista Emilio, ¿no? El corazón que ya yo tenía, que se estaba estableciendo fuertemente en mi vida. Él me daba, ¿no? Un versículo decía, ¿no? Está en Salmos. Ay, no me acuerdo, pero una parte, última parte dice, ¿no? Que Dios nos va a librar, ¿no? Si andamos en sabiduría, Dios nos librará, dice, ¿no? Entonces, Ese versículo él me decía: "No, si tú andas en sabiduría, tú andas con Dios, Dios te va a librar de todos tus pensamientos. Dios te va a ayudar en todo. Pero si tú sigues siendo una persona necia, tú solamente vas a recibir tu propio pensamiento". Entonces, estando ahí, como en mi corazón esperaba una palabra del pastor, que me diga, ¿no? "Ya deje todo". Esa palabra esperaba que me diga, pastor. Porque cuando le escribía, él solamente me decía: "Avance, avance". Pero yo solamente esperaba otra palabra: "Deje todo". Cuando el pastor testificó una vez en su prédica, ¿no? Que él esperaba también una palabra del pastor Oxopar, ¿no? Entonces yo también esperaba esa palabra. El miedo que más tengo cuando saliendo de la iglesia es vivir la vida que vivía antes. Esa vida, ¿no? Aún estando dentro de la iglesia, siempre llega, ¿no? Como le decía, el pensamiento, el deseo, todo llega. Pero por medio de la palabra, el corazón cambia, ¿no? Una prédica del pastor King decía, ¿no? Acerca de Julio, ¿no? El drogadicto, ¿no? Él dijo, ¿no? Hay como tres preguntas en esa historia. Uno es, escucha al instructor. La otra es, escucha selectivamente lo que le conviene. Y la otra es, cómo destruye su propia vida. Escucha al instructor, decía, ¿no? Es escuchar la voz de la iglesia, la voz de los siervos. Escucha selectivamente, mira primero el defecto de aquella persona que le habla, a él no debo escuchar, a él sí, a él no, a él sí, a él sí. Así sucesivamente iba explicando el pastor, ¿no? Y luego dijo, ¿no? Destruir su propia vida. ¿Cómo puede una persona destruir su propia vida? Con los seis niveles del corazón, decía. El primer nivel, autoconfianza. Una persona destruye su vida teniendo autoconfianza, decía, en sí mismo. Entonces, yo escuchando esa prédica, entonces me daba cuenta. ¿Cómo yo quiero destruir mi vida? Autoconfianza en mí mismo. Ah, yo quiero salir de la iglesia. Ah, yo quiero salir del evangelio. Ah, yo quiero dejar todo. Entonces, escuchando esa prédica, me daba como más esperanza. El siervo que dice, de esa manera yo puedo destruir mi vida. Pero, si tú decides destruir tu propia vida, Dios aún así trabajará. Daba la historia de un hermano que estaba sentenciado a muerte, ¿no? Él dijo, ¿no? Ese hermano le dieron sentencia de muerte. Pero ese hermano recibió la salvación y en el día de su sentencia de muerte, él dijo, ¿no? Quiero hablar, dices, ¿no? Entonces él dijo, ¿no? Yo voy a morir siendo justo. Yo voy a morir siendo una persona que ha recibido a Cristo. Moriré para la gloria de Cristo. Pero ustedes, así le dicen a todas las personas que estaban presentes, ustedes vivirán, pero su corazón aún seguirá siendo pecadoras. Ah, ustedes ven a un hombre aquí que ha hecho esto, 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 pero yo he recibido a Cristo en mi corazón. Por eso moriré siendo una persona feliz. Pero ustedes toda su vida van a sufrir, dice. Entonces, escuchando esa palabra, como cambiaba, ¿no? Rápidamente el corazón. Podía compartir con el evangelista Emilio, ¿no? Esto escuché, lo del pastor que dice. Entonces, mismo yo repliqué con los jóvenes. Yo tenía 26, 28 niños, ¿no? De 12 años, de 5, de 6, de 5, mayormente eran de 10 años, y tenía 19 adolescentes, ¿no? Que se habían inscrito para los cursos de apoyo. Al principio yo no sabía qué hacer, pero consultando podía hallar como la gracia para que los hermanos también me pudieran apoyar siendo maestro, ¿no? De los niños. Entonces, estando allá fue algo como que uno mismo se llega a conocer, ¿no? Me conocí como lo que estaba, como le decía, a dos pasos de querer salir de la iglesia. A dos pasitos estaba, ¿no? Me voy a Santa Cruz y ya no vuelvo, así pensaba, ¿no? Pero el evangelista me decía, ¿no? Tú sales de la iglesia, automáticamente tú arrastras a tu familia, ¿no? Automáticamente tú arrastras a tu familia, ¿no? No pienses que tú saliendo tú vas a vivir solo. Humanamente tu familia va a estar ahí, pero espiritualmente tu familia va a estar desconectado de la iglesia, así me decía, ¿no? Entonces, la palabra como cambiaba automáticamente en mi corazón, ¿no? Estando en Oruro. Yo el día de ayer llegué a las 1 de la mañana, ¿no? Y en verdad agradecí a Dios porque estando allá me mostró y también me enseñó a tener paciencia con los niños, ¿no? Hay niños de diferentes sabores, ¿no? Hay uno aburrido, uno alegre, otro llorón, otro que cada rato está molestando, molestando, molestando. Había de todo, ¿no? Pero así también yo oraba a Dios para que me dé la paciencia para estar con los niños, ¿no? Y yo agradezco también, hermanos, algunos han estado orando, también apoyando. Y sé que ahora Dios nuevamente, ¿no?, me ha traído acá para poder continuar y esperar, ¿no?, que allá en Oruro también ahora los niños siguen continuando con las clases, ¿no? Y eso yo quería compartir, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 23, Dulces melodías cantaré, y el himno número 81, El Señor es muy precioso. Y también vamos a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás poder pasar aquí adelante. Y a los hermanos que están conectados en las redes sociales, también invitarles a que participen del servicio de oración y servicio dominical. Todos los domingos a las 10 de la mañana, miércoles 7:30 de la noche. Y también saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Entonces, hermanos, esta noche también, después de la presentación, vamos a tener el tiempo de la palabra. Entonces, vamos a invitar, sí, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Saludo. Dulces melodías cantaré de alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Esta noche también, por la gracia de Dios, vamos a escuchar la palabra a través del evangelista. Una vez más voy a pedir a los hermanos, por favor, los que están en la parte de atrás, poder pasar aquí adelante, si hay bastante espacio. Hoy también, al finalizar el servicio de oración, va a haber el tiempo de oración de tres en tres, y vamos a pedirles, ¿no?, a todos que cuando terminen de orar, no hagamos ruido, ¿sí? Sobre todo con las sillas, ¿sí? Para que los demás hermanos también terminen de orar de manera tranquila. Amén, hermanos. Es así, vamos a invitar al evangelista. Adelante, evangelista. Kamisakisiptas aka aruman, hermanonaka. Tatituru yuspagarchi, hermano. Jiwasat jiwasar tantachistu aka lugarana. Ukat jiwasanaka ist'apxarakiñäniwa Tatitun arupa. Tatituru yuspagarta, iglesia tuqinkata layku. Nakar mistuni patar jutkwa. Kunjams nax, kuns parlax sasaw lup'irakta. Tatitun arupapi ch'am nar churarakitux. Charmasti. Amanakarupi compartipxañ munapxaraksmawa. Mä secreto utjaraki. Kunasa Tatitun arup jiwasa intintiñasatakixa, sapa mayniw Biblianïtananicha. Yaqhipanakaw wal ullarapxarakchinasa. Aka Tatitun arupax yatiptatuma kunjamas jiwasax kunjams intintisna uka. Yaqhipas chispax qullana jiwniñasaw sasa. Tatitun arup kunjamas jiwasax intintisna. Kunapachas, kunapachas ukax. Maynax salvochkut jupax inaki ullaraskarakchi, jani intint kunsipi. Kunasa? Isaías qillqat thaqtapxam ukankipi, kunatix jiwasax kunjams Tatitun arup intintisna uka. Uka Isaías qillqatana 55. 7 t'aqa. Jaljat 55-na. Katupxtati? Qhuru jaqin sarnaqäwipxa apanukum, ñanqha amtañanak jaqisti amtañanakapxa apanurukupan. Tatitu ukar kun jupasti khuyapt'aysina, Diosar makhatañataki jupasti perdonarakini jank'akiwa. Jiwasa apanukusiñapi kamsisakanxa. Nayrax cartanxa. Ukax. Kunjams jiwasa intintisna. Nanpin lup'iwixaruk na amuyiristku janipi ukax chiqäkiti jan ukasti Tatitun pinsäwipampiñapawa. Jani yaqha requisito utjkarakiti. Akhamäpachaw, ukhamäpachaw sa may jupax lup'irakispa yaqhanakax. Jiwasanakatix jiwasan lup'iñ apanuktan. Tatitun arup pensamientop katuqañän ukampixa. Jiwas intintiraksnapi. Aka tiempakaskasa. Jiwasan kuna jan wali pensamientopi jiwasar atiparakstux. Tatitun arup katuqiri akar juttanxa. Uka pensamientoru apanukuñataki. Ukhamaxaya. Sapüru juti, ukat uka Tatitun arup ist'asasti, jiwasax apanukuraksnawa. Uka pensamiento apanukuñataki. Ukhamaxaya. Kunas requisito yatiptati? Apanukuñasawa jiwasan lup'iwisa. Natix uk apanukt uka lup'iwixa. Kuna uratixa uka mä hermano Henry juparu Tatitun arup qhanachipki, jupax solución katuq ukhasti. Jumax janiw uchanïktati sas, jumax qhispiyatätawa, jumax suma q'uma sas. Jupa ist'aspa uka kamsas, uka pasilakïnxaya, katuqañaxa. Uka pensamiento wali fuertenpi. Jiwasan kunjamti sarnaqaña ukaxa. Kunasutix Tatitun arurup ist'axtana. Uka, kunatix juma juchanïta juchanchiskixa, uka ukupkän uka wispasi ukaxa. Mistuwayxi uka Tatitun arupimanti. Ukatwa jiwasanakaxa jiskt'tan ukax, jumax qhispiyatätat sas, ukatpi jiwasax saya saraksnax. Jan Tatitun arupani Cristox ukham saspat jupaxa, janiw ukham iskaspati. Jupan pensamientopapi jilarakixa. Jiwasa sarnaqäwisan ukhamarakipi. Jiwasanakax sarnaqañasarakiwa. Uka pensamiento jiwasax kunjamsa ukarux apanuksna uka. Jiwasanakatixa, janitix ch'amanïktan ukaxa, jani puyrksnati uka apanukuña. Payarakiw utji kunjamsa jiwasa apanuksnisna uka. Yatiñasawa, jumanaka yatipachatancha. Kamsis Tatitun arupa qalltatpacha. Génesisat leyitanxa. Tatitu akhama. Aka jichhama, aka nasama, lakama, ukham Tatitux armpacha. Ukham Tatitu armtappacha. Kunjams Tatitu uka aka universo lurix. Tatit arup tuqiwa. Jupax sänwa, lusax utjpan, lusa utjarakïna. Aka utjpan, ch'uxñanakas utjpan, quqanakas, animalanakas, taqikun utj, uywanakas utjpan sasa. Na, aywisa sart mä hermano ukaru compartir saskaraki. Ay, niw, uka chachaxax cambikanit wiñayasa. Ukhamapiniw jupax, bueno, chacha malakaraw sasa. Nax kunayman mun lurtaniw puyrkt nax cambiañcharakitän jupax. Na, ukat ist'asasti, ukat Tatitun arupi. Tatitun arup akham sisa. Pä, janiw ukhampiniw chachaxa, janipiniw kunawsas cambikanit sasa. Janiw mayamps cambiakätaniw puyrkt sasa. Chachapax. Kunjamas. Jiwasa. Jiwasa kunjams arstana. Janipi puyriskiti. Naman. Na chuluman inkaskayat uka. Uka parlantinak napnaqskarakiyat. Ukat volantinak na repartisararakta. Mä warminar jikxatarakita. Kunarakist situwa. Aka mä volante jumar churam sista. Kunarakist situwa. Mä seminario utjani sas. Uka Tatitun thakip jiwasax jikxatañasawa, kunjams Tati alaxpach wiñay jakaña katuqsna ukham nax jupar sarskarakiyät. Yaqhipanaka yatipi, jupanakax suma jakir ukham, ukhamak yatipxi, jiwasax puyrta, nax puyrta, o sea. Natix siristx munt sasax, nax luriristwa sasa, jupax sarakin. Jupax jaqinakat wali suma misturakchix sasa jupax san. Ukat jupar saraki. Qharur mä alwat sartata, ukat sartkat kusti. Kunasti ikintkat kukim. Janipini kuliratat. Jani kulir. Mayaki. May. Juparu saraskarakiyät. Majan kulirkata. qharur jikisiñäni, ukat juma citat kunjamas. Janipi ukhamäkaspatix sarakiwpax si. Jumax taqikun sum lurañ purir saraktasa, ukachax kunats jan purirkarak sistax sasa. Ukhamakiwpax amukïxarakïnpi. Maynix si janiw kulirkät sixaya. Janiw kulirañ munkit ukat kamachis. Janiw jornal rinikät si. Janiw maynir uñtkät kunjamanis uka. Kunatix janipi jiwasat dipintkiti, jan ukasti Tatitut dipintiraki. Aka warmir saskarakiyät. Janiw chachaxax kampikinti uka malakaraqiw sasa. Ukhamaw. Pax purispa ukat janiw Tatitun arupampikipï cambiaspaxa. Jupan ist'kan Tatitun arup kunjams jupax cambianix sista. Ukham Tatitun arup ist'añapaw ukat jupax cambiañapaw sasa. Uka Génesisat sarakta. Tatitux kunjams luränxa aka uraq arsusakipï lurarakïna. Mä warmitkan 12 mara. Uka mä warmi usut jikxatsirakïna. Taqikun sararakitayna jupax qullasiñataka, janipi jupax qullasiñ purirkarakïnti, uka flujo de sangre ukanïrakïna jupax. Kunaxis, ni mayis aksarus puriktani, kamachxis, jichha sara, Tatitukix, sasa jupax sararakïn Tatit Jesús nayraxatar. Jupax llamkt'arakïnpi, uka mantup jupa llamkt'askarakïn. Uka mantup llamkt'asat jupax qullasi. Jupax jak'achasipan jupan chuymapan kunatixa. Jesús qullitan sapan, ukax ukhamäsapanpi. Uka Jesús uñjaskarakïn mä juykhu jaqir. Kawkharus. Jupax uka ñiq'i lurarakïn ukampipi jupa nayrat jucharakïn. Jan jupax, janitix, jan uka ñiq'i uchkaspa jupax qullasispat uka juykhu jaqixa. Uka Jacob chachasti iskapxän ukkhaxa. Jupax iskap. Uka Labán ukarupi, uka Labán tiyupan ukarupi jupax sirvientiskarakïn. Kuntix jupa llamkt'an ukax walpi prosperarakïna. Mä wawap tuqit jupax sirviyasirakïna. Ukan mä jilïrit sullkat ukham jupar sirviyasirakïn, ukat mä uru jupa sarxañ muna. Jupanakax jalktayxapxänpi. Uka uywanakax jan manchani, jupanakatakix manchan ukham. Kuntix uka uywanakax, wawanakax, wawachkän ukkhaxa, mä bar ucharakïn sipï. Jupa bendecitasapant, igualak bendeciraki. Jani mä condición ukat dependkiti jan ukax. Jani ak lurkti, jani bendeciskiti sistanxay. Jumax creeñamakipï. Mä iyawsañamakiwa Tatitun aruparux. Ukakipï iyawsañapakiw uka wiña qhispiyasiñataki, uk iyawsañapakiw. Chachapax cambiañapataki, jupax iyawsañaparakiw Tatitun arupara. Jumanakax creepxañamakiwa. Kunasa, kunatix jiwasax iyawsañasakiwa. Kunjamtix Tatitux arup tuqikipï taqikun lurarakïnxa. Uk jiwasax iyawsasakipï, jiwasax cambiaraksnax. Qalltatpach Tatituxa arupampikipï taqikun lurarakïna. Jupan arsutaw phuqasirakïna. Tatitux khitimp sikiskän ukax juparux arupak sarakïna. Llakitachi, ist'i Tatitunar, ist'i uka kusistaxaraki. Aru tuqi, jupan arup tuqipa. Kunawsatix uk jiwasax katuqtanxa, wali kusisitapi jiwasax jikxatasiraksnaxa. Iyawsañaxaki nanaxsa. Kunats Tatitux jan munkän jiwasan uka obra tuqiñapxa. Kunats jan munkän. Kuntï obrats luraspa, napini lurtx, ukhamapiniw sasnax, kusapinit sas, naxay lurtx sas, na puyrtx sas jupax sasapan. Ukatpi, jani na lurta, uk lurta sañataki jiwasar churkistut ukhama. Jiwasat jan mistuñapäkit kunas. Uka qhispiyasiñas, wiñayakañas, jiwasax iyawsañasakipï. Ukat utjaraki, ¿no? China tuqin markana. Mä chachaw carcelar mantaskarakïna. Uka cárcel tuqinsti. Carcelan jupanakax librpi partipxarakïna. Parti, parti ukham churapxarakïna. Mä urusti. Mä libro utjatayna Mateo qillqata. Ukasan Mateo qillqatarakïnpi, mä chikakirakïn, jupax katusin, ukat título uñjatasasti, jupax kamsänsa. Mä ukax caballospi significarak China tuqina. Ti, uka jach'a. Jach'a caballoka. Ukhamarakisa. Ukhamapacha jilañapatak sasa jupax katurtarakitäna. Libro San Mateorakina. Jach'a caballorakisa sas ukhamapax amuyarakïna. Ukatpi jupax ullaraskan, ullaraskan. May, may caballo, caballopachaw sas. May. Kamsis uka, Jesusapachat caballos sas. Janipaw Biblia uñt'känti. Jupax may, may ullaraskän. Jupax ullaraskasa uka qillqat libro Mateo ukampiki cambiawayaraki. Jupasti, jupax wal uywanirakïn, uka uywanak jiltayañ munt sas, ukham sasa jupax amuyarakïn. Jupan wali kunats jupax mayjan uka aru tuqiraki. Jiwasanaka ukhamarakiwa, problemanirakïtan jiwasax, kunan walt'äwinaka utji. Yaqhipanakax kuna inas adiccionanïchir, kuna taqi kuna kastanakar, kuna imananakar, inas. Walja jiwasa uka adiccionanirakïtanpi. Uka jiwasa cambiañasataki kun lurañasa. Janipï ch'amasampïkarakiti ukanakax. Nax cambiañs munchixa. Kun lurañxa janiwa puyrkarakiti. Aka arux cambiastaspi jiwasar Tatitun arupakiwa. Ukatpï nax Tatitur yuspagarta aka ankaskatax layku. Kunjams luriristi, kunjams na kunrak Tatitun arup qhanañchiristi, kunjamrak sas. Aka nayraqatan. Uka Josué uka aynachar jaytaniwañaxa. Tatitun arupakpï nax qhanañchañaxaxa. Ukatpï nax yuspagarta iglesiarux Tatituna chuymaxa thaqhañapatak uka. Ukhamarakpï jumanakan chuymamanakarux cambiapxaspa ukhama. Uka Tatitun arupa jumanakar mantapki uka. Jilïq'iski jumanakan ist'arapkätasti. Kamachaspas. Janipï Tatitun arupax mantkaspati. Ikikimay. Imantkanti. Jiwasataki necesariorakiwa. Jiwasan vidasa cambiañapataki. Ist'añasataki. Ukat akar juttana. Uka Facebooki qhipa uñchaskarakistu. Jiwasatak walipi mä uru pastor Uskup saram, Uksuparam, pastor Ansambil, jupanaka testificaskarakïna, mä matrimoniotayn sixi. Aka warmira nina aguantkti, divorciosxañ munt sas. Janiw jupampixañ munt sas. Janiw uka jaqimpakañ munt sas. Kunastat uka ist'asax, pastor Uksupara akham lurita, ak luraraki, akham akanak lur sas, akham lurchitux sas. Jupax awisas kut kunjams, uk ist'asax akham sis jupaxa. Wali sumaqrakisa sas. Ist'asasti. Kunjama, janipï ukham uñjtana. Yaqha nayrampipï uñjaraki. Uka hermana ist'kasaxa. Jupax sarakina. Mä walikiw, walikiw ukhampini, kunjamsir uka waqimpakït sasa jupax sañ mun, ukham jupax sañ munarakina. Jupax sarakinpï. Janiw nax parlkirist Uksuparkjama, jan ukax Jesusjama parlañax sas. Jupax kun sañs munixa. Kuma jaqtam, uka janiw walïkit, kawkharus apanukum sas. Jupax chimpan kamsarakist sas. Kunas mistuñapax sas. Pensamientopat mayjachispaxay kut. Jupax kamsans arupa, Tatitun arupakpi sas saraki. Aka situación jumar churtama, Tatitun obra uñjañapatakiw churtam sas. Aka juma jan walt'äwinak Tatitun obrap uñjañatakiw sas. Jiwasax juchanik thaqtan, janich ukhamäkixa. Uka hermana Cintiapiniw sas jiwasax, ukham ratukiw fiestan juparu. Uka hermano Henry ukhamarakiw sasa. Discipulonakjamapi. Ukanak Tatitun arup qhanañchañapatakiw. Naru yasitampiw. Ukham sitani yasta. Uk documentonak luräkut sarä sas. Yaqha aru ist'asasti. Pax, kunas jupan chuymapankänxa. Ukpi pax, yaqha chuymanirakinä. Kunas. Uksaparat uk para ukham jispach ukat jupat cambianxaniwa. Ni khitis, khiyaniw pastornakax purikaspat cambiañ jan ukasti. Tatitun arupaki. Parlantinakjam jupax arsupxän ukakipi chuymaparux samarayarakïnxa. Kuntix Tatitun arupax qillqataki ukakipi parlaraksnaxa. Ukhamarakiw jiwasax, a veces parlaskasax. Kunjams parlax sasa. Jiwasax ukham qhispiyataxtan ukat Tatitun arupakpi qhanañchañaraki. Mana bien, akham nar lurasipkita. Ukhamrakna, kamsitätas. Mä apanukum. Kuna ukham jakätas. Tatitut parlukaxa. Waljamakixay ukaxa. Juk'amp ninaqtaya. Juk'amp kamsaspas Jesusa. Kunjams jupax parlaspa. Jumanakat jaqaptaxa. Ukpi Tatitun arup jiwasax jupanakar pasiraksna. Uka cambiarakispa. Tatitun arupasti, khiti jan ist'arki. Janiw uka arux jupanakan trabajaspatix. Mä warmi utjarakïna. Uka warmisti mä urusituwa. Jumarukiw nax säm sas. Kamacharaki awir naruk sitätas sasarakiw sarayät. Chachaxasti jiwayasirakiw sas. Ukatpi nar kunatas ist'asta sas. Na iglesiankayät jupax. Chachaxa umirinpi, hasta umirina. Ukat jupar jawsayät ukat umatakipi jupax contestanitu. Ukat umatakux naru jawsanitu, hasta ukat mä uru jawsanitu, ukat colerasta. Na jupan ukat janiw jupar contestañ munkarakiyäti. Qhipürusti, jupar jawsarakiyät, janipï contestankarakiti. Ukat nax tardejaru interesxarakta kunjamti jiwaqatayna uka. Jupax saraki, nax jichhax walpï chuyma liq'isirakta sasa. Kunats jan jupar, kunats juparan contestpachät sasa. Jupax wawanirakïnpi. Kunats jan jupar uk ar ist'pachät sasa. Niw nax munkti jup versículonak ist'askarakïna. Akaspach, akaspachas. Aka versículo pay ist'pan sas, ukhamapï jupar saña munarakiyätxa, kunjamtix Tatitun arupax sistu jiwasar ukharaki. Kunjamaruw ukas pasaspast sas. Na jupar na parlxayañ munayät ukat janiw narux sarakit, jan parlxaysta Tatitut sasa. Ukatpï nax wal jupar parlxayañ munarakiyät, jupar Biblia apsuñataki. Kunasa, ni jupat apsuñ, kunats jan pirkan, janipï jupax munkarakintix. Kunatix jupanakax jan munkan ukaxa, uka Tatitun arup jupanakar mantkuxa, janipï jupanakax. Yaqhipax cambiañ munapxi, janipï, kuna ist'apxuxa, jupa cambiañ munapxiti, janirakiwa. Kun luri. Kamsis. Kunatix Jesusa fuente de agua viva ukankaskan, jupanaka kuns lurapxän, kunjamtix lurañ munapkän ukhamaru. Mä mara pasaskaraki aka. Jupat wachat jikxat chikamtapxarakta. Ba. Pastan parlxaysta nax Tatitut. Janipax janiw munkänti. Liq't'an ukat jan ist'arañ munkayät ukat janiw mantkañ. Jupax jutipï liqt'anistu ukat jupax manq'asiñ muni jiwasampiraki. Ukatpï jiwasax chuymax ist'arañasaparaki jupatak mantaniñapa. Aka kunta pensamiento ukankas mantikwasti. Katuqa. Jupat kirasin nayach mantax sas. Kuns kamsnas jiwasax. Uka pensamiento mispan, Jesusa mantpan, ukham jisnax ancha. Mistum sas, uka pensamientor. Jani juntu jakapkaspat ukan. Mä akhanka, mä akhanka sas, jani ukham jakapkaspati. Entiendipxtati. Ukatpï. Uka aru tuqirakiwa, jiwasax apanuksnax, ventanach mantani, kawkhats mantani. Kunatix ist'tanxa. Chuymasat uk apsuraksnapï. Kunarusatixa, kunatix na seminariot mistxañ munayät ukhaxa. Na mistxañ, mä uka lup'iwimpikipï nax mistxañ munayät. Mä lup'iwimpikipï uka, ni uka, ukhama. Ni walikit nan vidaxax sas. Ni kun jan wali luräwiw sas. Ukhamaxa. Waliku sumäqistxay, ukham amuyasiptax. Ukhama lup'iwikipï. Karumanaka uñtanipxamcha. Ukhamapï jiwasanakax Pä thakiw utjaraki. Pä thakiw, pä thakitak parlix, Tatitu. Payatakpin, Tatitu, parli. Jumanaka juicio sarapxät ukhasti. Kunjam saptam, jumax inocentetat, mä culpabletat, juchanïtat sas. Jan ukax juk'a juchan, mä juk'a walik ukhamcha. Nixaya. Payakichxi. Jupax juchanit jan juchan ukakiw. Ukhamarakipï pä thakikiw ukham jiwastak utjaraki. Ukat tuqiw kusisiñati, t'aqhisiñachi. San Mateo qillqat nayrïri willarapxarakiñäni. Uka San Mateo qillqatana, jalja 1, t'aqa 11 nayraqataru. San Mateos qillqatan 1, t'aqa 1 nayraqataru. Kamsis Jesucristo nay arkawinaka. Jiwasa parlariñan Tatit Jesucristot. Akax Jesusan nayra awkinakapan listapawa, jupasti Davidampin, Abrahamampin familiapatarakïnwa. Abrahamasti Isaac awkipanwa, Isaacasti Jacob awkiparaki, Jacobosti Judán ukhamaraki jilanakapan awkiparaki. Judasti Farecen Zarampin awkipataki, Tamar Farecen ukan awkiparaki. Kamsaskis aka Tatitunaruwa. A ver, jumanaka kamsapxtas akata. Kamsis aka Tatitun jakap, janiw. Akan utjiwa, jani jiwawi mistkitix. Uka kamsis akan pä familia utji. Kuna familias utjixa aka mundunjama? Kunas utjixa familia, khitin familiapas? Khitin familia? Pä familia utji, Adán o Cristo. Jesucriston familiapat parlaski, ukat parlaski. San Mateos qillqatan, janiw jiwawit parlkiti. Mayni ukham, akham jakawayi, ukat jiwawayi sas. Aka Tatitun arupax Mateo qillqatatx mayjawa, may uka Génesisa ukat mayjaraki. Génesis libro qillqat taqtapxamcha, phisqiri willararakiñäni. Katupxsati. T'aqa 1-t. Akawa Adanan wawanakap listapaxa, kunapachatix Diosaxa jaqiru uskäna, ukapachax jupar uñt'asitwa uskuna. Jupar uñt'asit, jupar uskuna. Chacha warmi uskuna. Ukatsti bendecirakïnwa, kuna urutix Diosax jaqiru uchkäna ukapachax sänwa. Adanasti 130 maraniwa jarakïnwa. Janiw jiwasanjamäkiti. Kunjams espíritu tuqi jiwasax Tatitu wali munasiñ, jupat munasiñasirakitan. Jupatix samarañäni, jiwasax samarañarakiyätanwa. Akan mä diferencia utjaraki. Adanasi 130 maraninwa, kunapachatixa wawapax naskäna, ukapachawa uka wawapasti jupa kipkakipunïnwa, Set sarakïnwa sutichäna. Kunjamas Adán jupa pachparu lurarakïna. Adán wawanïxan ukhasti, ukharu cambiawayxäna. Adanasti jakarakïnwa 130 marana. Aka Adana jalaqtxän Tatit tuqit, ukax jupax nipi munasiñanïxan, jan ukhasti kunakis jupan chuymapankxäna, jan walt'äwinaka. Kunjams luran jupax. Aka Coca-Cola sañäni. Manti de manzanilla. Mayak na umiristxa. Kuns na umaskta uka Coca-Colampi. Wal jaqtaskta. Ni walikit. Coca-Cola umaraki. Mayni jaqtaskta. Adanasti Tatitun kipkakirakïn jupa apanukaw, ukatsti pensamiento jupapax katuqarakïna. Ukatpi kunjamas jupax lurän uka. Uka jupa pachpat misturakïna. Jupan paréntesis, jupan ukan kamsaskis. Ukxarusti Adanax 700 maranpan jakaskäna, ukasti yuqall wawa, imill wawa utjarakïna. Junturisti 930 maranakan. Ukapacharakiwa jiwxäna. Ukham sixaya. Qawqha waranq maranakapini jakapxi ukhama. Kunjamaxisa jiwxixa. 700 ullarañan. Ukhamasti Set chachaxa 912 maranakaw jakäna, ukapachawa jiwxarakïna. Kamsis uka 11 qillqatanxa. Taqpachasti 905 maraw jakarakïna, ukapachar. Ukham jiwiw, jiwiw sakixa mistusinki. Kunas mistuni jiway. Kamsañs munixa. Khitinakatix Adán chacha tuqinki ukaxa. Kunjamas Tatitun nay sarnaqäwipax. Jakir jaqi familia, jiwarir jakir familia. Uka diferencia utji. Saxa. Jiwasanaka jiwapxañäni. Jiwasanaka jiwapxañäni, jani jiwapkañäni. Jumanaka amparaytapxam khitis jiwapxän ukanaka. Khitinakatix jan jiwkañäniski ukanakasti. Jiwañänit, jani jiwañäni. Jesusax aka uraqinkan ukaxa, Lázaro chachax kunjamachansa. Jupa jiwañ munänti, jani jupa jiwañ munkänti. Jupa jani jiwañ munkänti. Ukat mä uka jiwa purirakïn, jumanampi sarät sas. Ampi utjax sas, kamsaspas Lázaro. Jan apasimtani jiwayañatakikti. Kamachiswa jiwax. Nax juma janis munkta nax jumar apañaxaw sas. Okay. Uka jiwiri kunjamaspas. Ukhamapi uka apasx ukat jiwarapxaraki. Kunarti Jesús utki. Jesús utki payatinpi. Uka sullkapanak jiwari ukhaman. Jupax jiwxaraki sasas. Ukat Jesusax uti. Kamsis Jesusax. Jupax sutit suti jawsan, Lázaro. Jupax axsaran, khitis axsaranxa. Jucha uka jiwañarupi asxararakïn, uk ist'asasti, Jesusanarup ist'apxarakïn. Khitis uka Lázaro apasiñ mun sas. Kunas jupax asxaranxa. Lázaro inas katuntañ munchïn. Janipi fuerzanïkitix. Jesús nayraxanxa. Jupax katuntañ munchïn, janipi puyrkarakitix. Kunawsati Tatitunarup ukaxa mistum sarakipi. Ukhama mistuwayxarakïna. Maynixa janipi uka atipkarakispati, kunartix Jesusan arup ist'kän ukkhaxa, ukapi kutt'arakïna jakañarux, kutikipanirakïna. Uka jiwasa janip kamachañ puyrkarakïnti. Uka satansa jiskt'asiñapan. Janiw jupax. Uka demoniadosti. Jesús, kunar jutistas. Uka Gadarenos uka, kunats juta akar jutisti, uka Jesusasti sas. Kunats. Jan sarañ mistuñ. Jupax siti aka nayax mistux. Uka khuchinakar nar apanukupxit sas, jupanaka permiso mayipxarakïnpi. Uka satanasanaka. Janipa voluntad lurapkänti jupanaka. Tatitux ch'amaniwa, juk'amp ch'amaniwa, kuna problemas kuna tuqisa Tatitu ch'amani. Jupa uka problema jutix uka jiwasar apañ munstix. Tatitun arupax apanukuni q'al uka. Ukhamaxaya. Jumanakax apanukupxañampi. Mä pastor uksaparaw testifikaskan. Jupax seminario clase churaskarakïna. Jupasti. Ya, atun mayanïxarakïna uka aruma. Jupa chuyma, estómago suxarakïna. Janiw jupa iki, warmipas ikiskarakïn Pilato. Entonces, sartayxaraki warmi, pero walpin usut sas. Como ist'irsañasaw, janiw kunapinichu ukat hospital puripxarakïna. Hospitalansti, ay, walpin usut akaprakasas. Uka rayos X kunak lurapxarakïna. Uk uñjasasti. Juman, intestino mä inflamado uka muytatarakiw sas. Uka intestino juman mayja uka millk'ukipatarakiw sas. Uka machu ukasti. O, janiw mä uka alimentonaka mistuniñ munxit, ukat uka pudisksas. Ukatpi jupanakax usupxaraki, ukat operañasax sas. Ratukiñapaw sas. Ukat pastor uksaparaxa, mä uka nasat chuqunsin apsupxarakina. Jupanaka kuna ch'uxñumjama mistunirakina. Uka mistunirakina. Operación mistun kuna uraxansa. Mañi, mä una arum chikya willjtan ukxarakirakina. Operacionaw sas. Khitisut. Kun khitinakakis ukan jakix, practicantekipi jakix. Jupax qunt'asin kusti, kuns lurax sas. Ukat jawsapxarakïn, uka enfermeran ukar jupar jawsaskarakïn, kunjams na luraristasa. Uka jupa yayaq tiqirinakakipi uka jupanakar. Na jawsayt'añän profesionalar jawsasas. Uka suyaskas, suyaskas. Ukatpi uka warmipasan uñjañjamäxarakïnsipi. Nax kawkharus saraxsas, jupa amuyasirakïn. Kuna kawkharura sarasas, kawkharus purix. Amuyaska, amuyaskasa. Nax wiñayakiñanistxay, nax wiñayakiñanita. Nax wiñayakiñan. Tatitumpi sarchix sas. Uka ratuwa mä samaraña uñstarakïni. Kamsaspas, janiw wañ munkti saspas, jupax kunansa. Tatiturumpi jaysachix sasa. Uka jiwki uka sirvanakamp jiwkan ukanakampi chikachaschixay sasa. Jupax wal kusisina. Jupax yatirakïnpi. Uka samaraña ukatxa. Waw, mayjapi xargan, ukat warmipar jawsarakïn. Kunjamaskta sasa jupax saskarakïna. Ukankaskas chachpin ususkita. Ukaskam jupuna. Kunakas, kunjamarak ukas. Ukakas. Uka doctor. Kuntisa, uka puesturu purxa ukham. Ukakas, uk, pues, mistura. Uka, khitis kusisispa ukatxa. Paspa nina yatsiskaspati. Uka kusisispxarakïnpi jupanaka. Tatitu jupar ukham. Jupax jiwachixay sarakïn ukat. Tatitu jupar qullarakïn. Niwa jiwkiñani. Kunatsan jiwkiña. Jiwasa cuerpo cambiawaxañ. Aka casaskarjam jaqtawayxañän ukat. Jani jiwakañanti. Jani jiwataki. Yaqha cuerpompi sarawayxa. Jiwapxañäniti, jani jiwapkañäniti. Khitinakas qhispiyatapxa, amparaya luqtapxa. Khitis ikiski uka yatirakta. Jiwasa qhispiyat wiñayakaña, wiñayakiñanita. Aka kaskar janchik apanukta yaqha cuerpompipi jiwasax makatawayxaraktana. Amuyapxtati, jani jiwkañanti. Khitinakas jiwana. Khititix Adanat utjki ukanaka. Kuna mamanaka genealogía sutip qillqtapxi. Cintiasti, kankaskpachati. Aka Cintiata. Jiwasax Cristotan, janich ukhamaki. Aka janchikipi kamsataxsna. Aka janchiki ukham. Jani jiwkañanti, jani llakisipxamta. Cuerpota cambio. Uka jupanats jiwpata jiwatana Génesis thaqtapxamcha. Payïrin qillqatana. 17. Ukampisa aski katupxtati. Ukampisa aski ukhamarak ñanqha yatinchurir quqatxa janiwa ñanqhatati uka quqax achunakapxa jan manq'amti ñanqhata, ukapachasti yaqpachaw jiwata sasa. khititix ukat markanixa, uka quqatxa jiwatawa siwa. Janipï jiwa. Jiwan jupa espiritualmente jiwarakïna. Jupanaka jiwatati. Frío. Khitis jakaspa. Jiwasax jiwatayätan janicha. Ukata Adán uksa tuqinkarakiyätanpi jiwasax. Jiwasa kunjams kampitan. San Juan qillqatäxtapxam. 5. Jalja, 5 t'aqa. 24. Katupxtati. Qhanakwa sapxsma, khititix naya arsutaxar istkitani ukhamarak, khititix khitankitu ukarusa iyawsarakini ukaxa wiñay jakañaniniwa. Janirakiwa juchanakankiti, jan ukasti wiñay jiwañat jakañaruwa pasxani. Khititi ofrenda ayun ukati jupax wiñay jakañani. Khititi Tatitun arup ist'ki creeki ukawa wiñay jakañanipxaraki. Jiwatayätanpi Espiritusa. Kunatix jiwasax iyawstan Tatit Jesucristor ukat jani jiwatäxti jan ukasti wiñay jakañanixtpi. Na Jesucristo tuqinkxaraktpi. Ukhama. Uka Jesucristo jiniw janipi utjkiti. Khitinsa. Ukat jani jiwaña utjkiti. Jani jiwasa jiwktanti. Jiwasa jakasktanpi Jesucristo tuqitatan jiwasaxa. Uka genealogiankaraktana. Ukan kunamaspas Tatitun arup tuqi jakaskañas. Amuyapxtati. Janipi jiwasan pensamientosampi kikix. Jiwasa ukatpi akar ch'amanchasirutaraktana. Ukatna kusirakit, jani jiwkat sas. Jumanakax kusisipxaraktati, jani jiwkañänti. Jiwasax cuerpotakpi cambiawañxarakiñäni. Aka Tatitun arup qullana jay uka tuqirak jiwasax wiñay jakañanïtana. Jumanaka iyawsapxañamapi Tatituru. Uka kunarus iyawsani. Jiwasax Jesucristotanxay Tatitun arupakpi katuqañasarakix. Janicha. Ukhamaraki. Ukatna kusisita. Kusisirakirisna jumanak niraxatan. Tatitun arupasti chiqpachpinpi jiwasanakaruxa parlxayaraksta. Jiwasar ch'amancharaksta. Ukhakamaw jiwasaxa Tatitun arup, Tatituru yuspagarañäni. Tatitu yuspagarapxsma aka hermana. Jumasti, Tatitu, juma wiñay jakañ churapxista. Arumanak tuqi. Uka pastor uksa para siervonak tuqis. Ukham jupax testifican ukhamaraki. Jupax uñjarakimpi juman obram. Jumar iyawsasa, kunati arumaki uka, nanakar ukhamaraki jakapkta ukat, uka arum qhanañchañpi yatiyapxarakita, qhanañchapxañxatak taqi jaqinakaru. A veces kunayman nanakax lup'ipxarakta jan walt'äwinaka. Juma, ya, yanapt'apxitayxa, Tatitu. Satanás nanakar yaqhanak k'arintapxarakitu, Tatitu, ukat sapaqt'apxarakitaya. Tatitu, juma munasiñamampi khuyapt'ayasipxakitaya, jumaruwa taqi kuns luqtanipxaraksma. Taqi aka hermanonakar jumaxa qhispiyaraki, misericordia churarakim, Tatitu. Jumax wali sum uywasarak kutt'ayxamsi. Tatitu, yuspagaransma, ukhamarakiw qullanakay wawaman sutiparuwa yuspagaranipxsma, aka herman, Tatitu. Amén.